todo lo que tú necesitas. Y este es el momento exacto para que disfrutes de un verdadero evento. Porque nuestro compromiso con ustedes es presentarles un concepto fuera de lo normal. Y es así, aquí tenemos preparado el mejor estilo de los últimos tiempos. La mejor música, el mejor concepto, la mejor proyección para tus sentidos. Sonido del barrio. La sintonía está en este es el estilo de los sapos. Simplemente por esa razón estamos hoy aquí, para que vivas y disfrutes de un verdadero evento. Sonido del barrio. Alberto Martínez te da una cordial bienvenida a otra de sus grandes presentaciones. Originario de Puebla y radicado en Hubbard, Kansas. Sonido del barrio. Mejor en este momento vamos a empezar a divertirnos, ya que todo nuestro equipo de producción está más que listo. A cargo de la música, en cabina central, DJ Nano, nacido en Hubbard, Kansas, con las mejores mezclas en vivo. Eso nada más y caballeros esta noche. Lo que más me gusta el pan. Esa es la presencia sonido del barrio.